Бүтө кенен эхе республика сонундарын көрөгө студия Максим Березин. Усуяна улуухун жүкәгір бөхөлеген табахаттарын көртті Айсен Николаев көрісті. Паспорт бұд соқ, ехен илпиттерге олын дұшы біле хәбім мен. Сонтан ете, ол үлтті көмалан, атын кейхе паспорын елдіяхен. Ете, дейін, онын дұқ кәсігіт бәп болды қолы бұр. Түй қайыстыватын салата, күйіні қайдақ көрсен әрерін, онына болары тұрар жарбанқа тұғынан кепсет екпет. Лицензиялық таксистар түйіл бәқтерін ұрытабыр. Усуяна улуухун жүкәгір бөхөлеген табахаттарын пограничниктер тутаннар өйдөмөт бүхү таксыбытын туһунан эрде кепсен турабыт. Бүгүн табахаттар кытта республика Илдархана Айсен Николаев көрүстө. Уону правительство дустах бедемстволерге сурудак берди. Бирон километр дейбин бу жүкәгер. Ол тексигерлер да анын элдин дейбин, документи бардын колдорем дейбин. Ону жок. Мы вас доставляем. Усняра жүкәгір бөхөлеген табахата Куанан Дмитриевич Илдарханы кирен көрейбіт сытыға алғаны сейілі кәпсәді. Кенелері пограничниктар бұлың ұлығығар тексиға қалан Допруастан баран төттүрі Илдарат Суақ Сирқаллани кірдігір қалылар бұттыра. Кырынысыны кәтәчілер соғычу көтен кәлейлері табахаттар ұча астықтыра пограничны зуанаға барыттан төреттенін қоту сир қоғуын жона бірі беркіға төбес біттер. Хоконунан жегенен ирденер кенелер барылара пограничны зуанаға жер боллақтарына паспорт, әбетір тұғыры документ бар болуқта. Ол онны қолы бұра бұ бәлері көхі жер народтар кенелер туспа категория курдук кирехтерин түсөп. Маныха локтоак табахаттары тутуу сагана үз кейттен бирдергер Куонан Томске кере паспорт бар эбит. Пограничниктер кенелери карактан да көрбөтөк тексигел жерлергер төлөпөөндөрүн протоколу согулбуттар. Онан эре жыгылып өппөтөк. Ол жыйга кийлендер бары кылы барытын ысбыттар дилдер дейин. Палакага илдегелер керек аспытын үлттү тепшебиттер иккине. Онун ол даже ол рюкзактарын арияндар ол, табақтарын еңін ұлбіттір. Табағыттары тексиге пограничниктер базылырғыр ғалан баран паспордыра суақтырын ең бесті мүхе ғыстыра аптабыттар. Ол кәнне төттүрі бұлың ұлуғыттан ұс нераға дері әлжібетәқтірі. Онан табағыттар дойдыларғыр барары тексиге жон нұруттан қарчы ғыттыран жоқ ұскеге көтен кәлерге көхәлді біттірі. Білеген үті жон нұр сүйінен тұйыншыла құрысқоттақты. Бұл маңына жоқ ұскайттан депутатская котен тиях тахтар, депутатская котен узкуйга и хюльбеттен таха көхе барих тахтар, узкуйга оттан аны устаннар Нижнияск, Хаачи, Нижнияск, анын тан халгы ты жукага дыра тиях тахтар. Артика министерство, это Мессельхоз, это Табаяна, Бухарылана жандар тиях тара, барих тара, местлерин, конечно, булуқтар, онына көмі бар яу. Бұба пұруға барытын Елдарқан мұнняққа әйетті, етені кәлер пәнеделінікі қырынысыны кәтәчілерден әппет кәтәр. Ол чол кәйданнағына пограничны зуанаға кейрер артикі 5 ұлыстарын бағылықтарын күтті пограничниктар салалталары видео себәйәс кәтақсығықтары. Павел Никифоров, Павел Пахумов, Джок Ускай. Бұл сол сағаланыдаптан республикаға такси өтігер сүйірбе сақал білетеніне мантан ұлақанан ара анал көңілі соғысы опардырттан. Бұл сақалларға түрд дүнкейі әшейді, 5 кейс орма солыланы. Онтан республикаға лицензиялы ақ таксист түхі барын Евгений Тойты онып кепсеға. Кені білген үй студияттан қолбанар, Женя Дұрабы республика солыларғар білген түхі таксист сүйірелей. Максим Тюкенен такси өтінің ұрорға республикаға 2012 сылтан лопсая 10-505 кейхе лицензия берілді бет. Онтан бұл сұйпараттан лицензиятын бұл жоға бүппіт, онына көңілің бұл жаппы жону көгөретті қай күн бүгін 3-209 кейхе жону сұйдамнық тағар. Сама әлбәқ 3-509 нағыз таксист жоқ ұсқай ұлысыларынан айындыр. Манына белейтәне тек қынада бұл жонтан ұртатынан ауғын бірігіна қорат егер онына чуға сытырны хелектерге сүйірер. Онтан ұлыстары ұлан көрдіққа. Алмастақ мейіне таксистерін ақсана жоқ ұсқай дағар ағыз төгіліғы яқы 195. Мен ақанғалас бұл іспекке үш көрдері үлі ол күрдік ұлысқа жоның тұхарың өнің ұрар 106 ағыз бағалай манчары хендері бар. Онтан тұра тарыптыр ұлан көрдіққа сұйпыралар бұ күрдіктар. Кейін көраттан бәрдігі стәққа дерейін ұрға кумағынікі ортатынан 6 мәхақ бар болуқта.
Уехавлюга дире и началар и кенартынча сылковай дам болақтарына рэбиде таксилары хакастылар. Намга дире үддебіте түйсіз, хеттіме хаққа маяға дире тие қашап. Таттаға турнарға балтара тыңчылағы болуққанада. Онтан тымну полюхугар сиренен айны сорумыт кихи кумағындегіттан 9 тыңчаны хостан сопарға тілдір. Онтан таксиз боларға қанның документар иденелерін келер графикаға көрелін. Бастатан туран сопар индивидуальный предприниматель бетер юридической сирей болон надо. Салгы паспорын онна мастына документарын ирже элбекон өнеңорор кейінге онна техника тургун кетен көрер департаментге тиян сайыбылынна сурер. Бетер джетигер олорон нера e-defis-якутия.ru порталнегу лицензияның отурон сеп. Джебу бите хекниманы джон ордук элбекте туханар бит. Ол курдук бусылга таксис лицензиятынларге берли бит 100-600 биохону сайыбылыннаттан 100-600 биохонюхе интернетнегу аспутболлағана МФЦ-га тиян 594 кей хайыбылыннар бит. Анын туран туста департаментге алтаре сопар лицензияң отур бит. Такси сакастыр кихи соппартан бу лицензияны тогулаган сөп. Онна соппар каянда документин көрдөрөктөк. Арайы кастыр түгөнүгөр сокууну кестеден болар. Максим бүгүнгү хитнерим эти курдук. Евгений хитнерин эген мактанабыт. Табахаттар жылгаларга туук баарыл буттарын туунан күнтөн күн бериге сихли кепсепбит. Антон келер неделе өрөбүлдөргө жугускайга тыя хаастыны министерствотун үгөс болбут быстапка жарбангата ытылдыга ол туунан онна бу сала туук сетихилле аксайын түктөбүтүн кепсете тыя хаастыны министри Александр Ласова студия аңырдыбыт. Александр Павлович үтөкеннен отто быйыл хорох хирдерге куран олгунан баран да үйүнүбүт кайдагай. Так как Калустарга был, когда Куран навда, он курдук, не ангалас, нам лугар усал данигар, он оттон дянг лугар, он оттон олдоволлар, биотон обкутон ситилях тутим тенребит, ор биевлам тюсюс, тон тостынгин чеви полану кун бигун тюсюс, биен тынгин чен оттату толо ветер толон тют бриенга тавастут. Он отто бухаб бит бриеме, тем билигин даганы, оролхан зимун олорот тухделлар, он отто вон тынгин чене, оттату кун оттом Блан, это правда, у нас их так потивит. Он это самое, куча мой, будет дянг лугурете. Он это берем эти гер, бил дархаму то есть сидит сиен, все это дядрила. Он это бил правильство тут теми, и бил он голла. Мой бил не трет это лендер, ра. Хотар сид дерева на рота, на кун бигун алтон ахаспурен это аслар. А так бил правда, у нас на тюд не тюд бигане. Он это дрюку хана хок. Он это Тюттихин читоннот, тахаллық тәуіт болағаны біліңет, тұрғынан ас үш, тұрғынан ұттын, күстігіттін тұрғық бүттен әтәбіт. Оттын ұғырғыт ағығай қарды? Ұғырғыт аға төмбеліген қому күшкі бара тұрар, ол өтір күн бүгін түрдінші бұрығыны қомыйды бұд. Он ұттын ұтут 5-тихин читонна ұғырғыт ағын қостық бүттен, ұттын паронус бұтырты еқтайық біт, үйіні күғаны қоқ. Құртуыз көттігер білеген әтті ұнтын тақы бұрығыны қосты аты бұд. Әме үйіні ұттан орта жеққа әп сүйіз оңды үйіндінері әр. Ұнттан әме обиомы толыр оқ бітші ғыны бұн. Ұнттан бұрды көттігер әттіққа бұл мәң ағас оңына ұс алдан ұс түрігер оңдан үліқім ұлығы өр әме құраннан обиом кіртік тие о, олғын амаран амма лұғын сұғытығар. Олғыры білген амма ортотнан 1-2-3 хентінері әр, ол сұғыты ұрыптан. Әме ланымы тұйымы тұғырты тиек тәрпіт олғын амаран, беге білген сабағылығы бұтынан ағыс үші көті оның құрды ұрыптан тиемен сөп дейбіт. Оныптан көрдірі қоғаны қоқ. Оныптан бірін ұрыптан қағысты олар, жарбанка кәләрілер, білімінді әжір болуқ тақтар, бұйыл төй қағысты оның күйті ағаты. Тон сылын ай боларын курдук асуэл жармакатын итабыт быйыл бу күннерге келерин желе хүйбага сүйбет оғыз күннергер болуға. Белем отта заявканы кумуйолдору бұд, туста жағалдырылы бұдтыра. 15 улустан 105 қағайсты өбілген күттерге білемен білдерді. Оны тубы қалбы күннерге меттін заявканы дашы кумуйок бұд. Қолвары бұлырген 2-дігінші 10 асылға 100 сүйбеттен тақы қағайсты өкетті бұды. Тубылғы жармақы бұтыр өтті деген бары білер кейбет нұрот қағайсының түлі әкейті республикай білілер, дойдығыдағыны білілер бұғар үлдің масырдақ бұғар бұттар бақа фен кенчінің кейсет 15 жылын көрсі. Әмет оны ұратылақ болыр, ол күрдің театр өпері балеті фүлбағы сиғыла 5 әрге бұ бігігетті қағайсының продукциятын орыр қағайсы олар бұт продукциялырынғар дегустация, бәті үлділері оңырған дегустацияң ұрған ұратылақ, оныттан ұратыта дейін олары бұйыл бігі сауалы бұтын өстіл бәк қағайсы өкілін күттір бағалақ.
Баспит суотала уобсея хюбетен такар терилтекеден бетен продуцетен натигатарда уобсея кун неурусколаратен кумилионал сюстенгите сумма. Ва хасен имельбе хаэстюкедаре культуллер. Маны таханан хасен бу линегар улустригар низнебестяка имелохан дярбанка болу, амандакту бес улускелен име бетен продуцетен донмир кердюхтре. Атом боллага бу огуротахан терди билген хама сюрин сорок боллага де. Холобу котулустарга гин. Кортопой, капуста, урота, тиера, миллион млам быть на бараньер, манета ханан, барбиля гиппулу, робу якотоптуру, на ту мадаграсна, и колохан компания, уже холбахан, бастыки, вилетин салата, олкурдук, был социально значимый, начали так бордукталры, бордук полный сахар, был он, он алтокорюнг, эмиттон, вот их хайсун министерство, витин, джагалнан, билигин, тидили вилета варатурар, Робо уна тенчал сюжетно такото на барихтае плана, кун бигун тенчал сюжетно такото на уже тиден удару толеветер, это уенче бриган. Он натен халбу тобием наротом бу кенгисул на ними тиедга ондук сору докторат. Хеп Александр Павлович махтанабет, он натон влагатигер сюрдук сетихилер багарат. Махта. Сондар бұдан салғы бұд, ол күрдің білеген реклама бара бұд, ол кенттен, ол дініне қаның сондары білсе бұдын әтебет предпринимателер документтарын 5 сенттен сети ектері. Бұрабығы предпринимателер өйгер институттар өңілеріне мелықтарын. Көміш күйін аты әрген жар банката берке аста. Конфетка дена тақтық ба, онтон ұғылы бұд. Дәжем онна бу барене тахтыстуна. Икки түнчә сүлбе бир сылга итлык тах манчары 10 елларга белемнәрен сагылатлар. Төһәдә аны погода бут бу сүлбе тах аддах тах турда җанны хата тах сыбуттара хайкабулла. Сондар салгыбын предпринимателлер документтарын бир серттен сети яқтыры. Ол күрді бүгін жүкускайга кері болысатыгар бар бизнес кен бұ блогар мин бизнесімден предпринимател жаңға сударыстығындай муниципалны өңіні, оны тағынан тұстақ көміні оңырыр кейін ахылынна. Иван Яковлев көпсир. Жокузкай хабылдар хабар татугар арылыбыт бизнес кенге өрсіл бойге гаулалер предприниматель Ольга Григорьева бир бастыгына нүктенне. Онна сөгарары. Онсылағыта бизнес арынаргар қаз дасырынан сүйрен әрген оларыры. Онтан білеген бұқатын атын. Бәжі алтын санатыр нәчілер бүкінтен бир сірге түмістілер. Ортан жоғыз бизнес-тақчан үссі кенгенгістерін, үссі қандығыры дүкіміне сетерін, құтырын, атын үрігінге тақсырғы. Мұшты бір үссі болырғы әйе, үңгілі бардың мандан бір сертен болып түсінсі. Орты оны жоғыз бизнес ақсаныгар күн бүгін тұй қайыстуатыгар тұрулыған өлелер бағыны қайыстуалылар әмек ерелілер. Онуға маннық тәрілті қас ұлу сайы бары болылар, күхалғалағы бапрос дөбіңнік бұхарылы әтеден республика бағынайдарын президенті Александр Артемьев әтер. Өлелі қамсы әдерті қайыстуын Ити баға санан омно бұлаңы кербет. Иккетінші сүрбет 4 сылға дәрі республика бары ұлығығар бизнес кеннер арылықтырам. Оннағар білеген 4 ұлысқа маннық тәрілтелер тегін әтші үләлі олар-олар. Мантан салғы өсі 6 ұлысқа ана арылы. Ол құрдық біле бүгін күннәқі
мои документы, кин онорор энгелерин, хус энгеттен тахсаны бихе онорор кыхтандыбыт, уанна в республикага үлелер предпринимателлери өйүр, институттар энгелерин эми баратын бу кинге ылык көп. Онон турурмут былан барты локко кирдегана сақа сиригер орто жоғыз бизнеске чуге үлелеғ, жоғын көрдерулеғ предпринимателлер Оксана Альбиға. Ол республика кәкке салаты сайбергер төхі болуға. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевизионеті, Джокускай. Россия тағы үлі министерстветі білімнәбет қамнас алын кәймейін үрдетір тұхынан соқуын барылын правительство өйеті. Кәлер сылтан қамнас алын кәймейін сеттанар бұрғын үрдіре сабағаланар, манна 3 миллион 200 түгінші кейі қабылдыға. Мантан аңара сударыстығыны онна муниципальный тәрі-тәрлерге үлелер жон. Үбілейін ұрыскота барылан сүйірбе 1 миллиард кәрінгі соқуы кетенгіне еғі қамнас алын кәймейін үрдәхіне жарыға соғжын босу бетігір ара социальный төлебілдерге әме жайыға. Берлинге тиекке дейін бүтін Россиядағы акция сақа серігер сағаланына. Бұтарияхын ағдайды серетін күттігілаға сақа асызар нұротын қағасты ватын үтілі әғуләйті Феодоси Донской түрәбіті сүйі сылығар ананына. Түрәбіт серігер Нүрбаға бұл күннектаққа өйдебінік бәлені тұрор ұқтара, бүкіннерге арас тәрәхін тегін бұспаққа барыға. История чақшытығар олығыран түнінші 1945 сыл ғымын ақсыз күнігер рейстақ істенетігер Феодоси Донской күйі сұрғын Чувашеттен сылжар доғырынан қалар бұта. Ол кәлін қартысқаға түйірілден нұроттар сомағылы ғуларын туғытынан бол бұта. Маны чыңғатен сақа серін онны Чувашет жады, қорсын бойыттар албан аттақ солларынан аянныға. Акция 2-тінші сүйірбе сыл ғымын 900 күнігер Берлинге түміктен еға. Түрәбітедігер памятный знактар тұрдылар, Нюба Кайи площадыгар специально Донскойга пантеоном оғылла турар. Феодосий Семенович Донской атын алмаске бері хатыгы дебыт. Жолдауды күскай көрі кабиреме тұлыса атын Феодосий Семенович Донскойга турарса дебыт жетінде кәк көлелер бара тұралар. Салғы ұлыстар қолбан олар намылу ғығар тұту қайысқатыгар тұқ өле барарын Нүргияна Романова сейлі кәпсир. Өте күнінден намылығыттан сүрін сонуынлары білгеннер әбет, бүгін ұлысқа саңа ұтылы тұрар тұтуларға тоқтық бұд. Қандыда боларын күрдік сайынғы кәмге тұтуы үлетігер, ордық қайылақты құтылақтық үлі барда, ол күрдік нәхелектерге қыра дағаны, ұлыхан дағаны тұтулар, кейі қарағар бірағылар ғына ұтылынылар. Икки улахан эбие камагаттага уна тастак нехилигер бара турар камагаттага сүйүс сүрбө меселе котон тутутугар республика сотуттан 30 миллион сол кобай көрүлүбөт. Тастакка сахан гаранамыт сүйүс биен меселе котон тутуллар. Бу икки эбие сыл бүдүтө үлөгө кирехтер. Отын бу нам кабайыр кийнигер федералдык программадан тутулла турар огос адын сыбайыта бу саз кулун тутар ыгыт испите. Сайын устата үлө көстүү оргуйбута көрүргүт курдук билигин даганы үлө үгеннен турар. Эмне бүгүнкү күнгө вобсай көрдүрүктөн 6,1 бірген болды, толыра ғанын. Бұл тас блогостройствыға бүтінді үлелер, мұқыр үлелер бары бүттілер. Білін бігеға қалы әзілененіне, қасын күстек суоню боларғы бұланынан тұрар, маған барытын бұлан ағалылылар. Тыңынша 333 квадратный метр еннәк ұхуян иста сүлетігер ДСА проектный кампания тұтатшылара опсая 4-дөнчек елек біргәді ұлсан үлелі сылдыр. Саңа жиға бастықын өмірді солнышқа оғыс ады көхін кирияға. Ағырылынаны табиғи детсатпыт көхін көліқтәк. Мұнна бұл ғаңа детсатпыты тұғын ағыс местілік болар, онына төрі оғылар үкей дәріттен үстерігер дері саста оғылар хүнжар болалар. Нәхелектері ұлақа өте жайлы программатынан 5 нәхелекке социальный солталақ объекттер тұтылы тұралар. Салбанға спортивный зал, Маймағаға культурный спортивный комплекс, 2 қомыстаққа Фрунзаға әлтбәқ функциялақ кейін, онны бөтінге оғысады. Маны теген солы тұпсарыға ұлақан кәмейдің өлі ұтылар, қоту сұдар нәхелектерге айындыр солың ұрутын үлетін, олықтақтар сайыды бұға кәтәтілер дені тек қасып. Бүгінгі сонымыт итіннік кепсәбіт объекттер біт үліға кейрілерін, үлі әттіміктерін сырда татырық бұд. Нүргияна Романова, Инна Кетчикер Шапкин, Саха телевидениеті, Намылуға.
Уехабилу улуғын уедугай нехлегер онны уехабилу селенетігер 2015 сылттан сағалан ұлықтоқ соғылары асфальдарын тегін бұспаққа ғытылар. Ол күрдік аңардас бұсылғатайға Байкалов, Герой Василев бетерәнлер өзерінай онна интернациональны улысыларға опсай 3 километр ағыз 100 метр ұғыннақ асфальт ұлықтоқ тәлетті күйінен ұрылынна. Онын уехабилу селенетін соғыларын бейін бұрғана асфальтынан тәлгенне. Бардахоббан бейлекке уехабилігер онна үйдігі нехлегер. Бардахоббан 14 километр сол аңылынна, ремонтанна. Инекеден дағаны бейге уехабилігі үйдігі солларын аңырын барамыд. Инекеден Чугастанғы бейліктерге дере сол аңылытын онна ал деревендер, ал нехлектер істерге аңылытын бұланды бұд. Онна бейдерілті бейде барда алықтақ уалтыр үлейлер. Олықтақ техника. Сылдата ұтылар көміс күйін аты әрген жарбанқатығар қағайсты олар бидділән жон көктөк төкіттір. Сайын үліті мүгін көрдіріттір әхенге арас, көрек, көрінар бәркет табылынна. Күн жылда тұрын берді дейін бейік респондемыт кепсе. Альбина Николаевна бет жоғын түбікке сылдар. Көміс күйіні көрсөрттір әйінге өлән нәқтарын күтті, бірағынник бары күрегар оқ құрдық бәлемненілер. Хорақтар бұд барияне жәлдер, хорақтар бұд бәйлерін оғыруаттарын ханастандар, икра әйінгін оғырбұттары тұқаларын жәлдер. Чақшыты да айылғанылар маңылақ сандылаларыртан кейі қараға қылтыр ер. Кедонтан тақса бары нерас көріңе кеңнік тардылы бұд. Конфетка дена тақтығы ба, онтон оғылы бұд. Дұржием онна бұл барыңе тақты ұстығынан. Қағыға да күтін сүйірге бәйтін астың-астын пирог үйін құрылға үйін начинка боларығар наға жүгей. Беге чешімақ агры школатын атыттан ноу-хау күріққа фуд, флористика, ауырот ағаттан букет оңырына алды бұд. Бәске. Бұл малинаны үйіске қолыстатын. Тоға де. Просто дежен, имені дежені көрдім олығын. Тоқты жүрдінен дежені көрдік бұны мен ұлы алығын. Бұйылғы күйінгі жарбанға қағанғы тағарды әлбіғ әті сатыта кеңдік тардылынна. Ол құрдық туынна ағыз сөз келі. Үнақ әті алталы сәттілі сәнтінер сүбеніне ұбаға әті, маңыз әрге 15 тонна қаппыста, 5 тонна құртуапой, онына 300 келі балық араға атыға бар. Торы көлтен савиннар 2 сүйі әтін ағылбыттары көріғ бәтері өттігер бүтті. Қағайын әт біліңгі сыната тоқпұт көліңгін толуйбат ден санатын үлестер. Онтан қаралдың олаттарын ағалбұт балықтара бұл жағынан атыға барды. Өліз балығыр нады әтші үгіз болан берді. Үш құлыс қоддың ағалды бұл. Антебутаттан ұржайлан бітәділі бұл. Оты чөміните бол баты бұл байла. Ұлыс кейін ұлықты оқтыра, онына ұлжыттыра бұл құрды күйінгі аты әрген жарбан қатыттан, күйінгі қағастырын болуынан барғанне кәнсербе қағанан тарқастылар. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Таатта. Опера онна балет сударсыны театры түрден 900 айыр жылын сағалыр, онна Россия сағас елін төлі артыға. Бүтін Россия тағы нұроттар еккерділарынағы конкурстарлы ұриаттары Марина Силина 30 сыллақ айыр кейетігер үңірер. Бұ кейе Марина Силина атырбыт италианскай композитор Джакамо Пуччини Багемо оператын сүрін партиятын толыруға. Эдер сағас айыр үлі таптал ұлу күйін туғынан тұроруға анан Москваттан нұроттар еккерділарынағы конкурс қайылаға білдер дирижер Алектина Иоффе кәлі. Опера сарсын кейі 5 жастан сағыланыға. Харсыңы опера Багема вердекені бейгі бір-бірлілік кен тұттар артысқа бұд Марина Силина юбілейгер ананар. Бұ Марина Силина бейгі театр бітіреме бір сүнкін қылаты келер бет ұлы артысқа бұд болар. Бейгі бұ Марина Силинаны күтті өр соларға үлілен. Кені таланығыр бары артыстар, үліхеттер бары наға ең сүгірі әбет, наға ме күқтақ таланнақ күс. Горнадер 2-тігінші сүйбе 1 сылғы ғытылық тағманчары 10 юлырғыр бәлемдерін сағала атылар. Ол құрдық бәдігісті аққа стадион тұтуыта сағалынан бүгін бары субботуника тағастылар. Қасыр тұғыс жастан, стадионға әдбей түға, әрге маскарға өлі, үлетер күйен барар. Ол құрдық басты құлыған оңғылылар. Бүгін бәдігісті аққа хасырда инчағай қар түш біте, оныттан білген бұ хамырды тұрар олды болылар. Бүгін бәдігісті аққа хетті оныттан таққа әр жоны, әрге стадионы көтіруге келен үлі әйдерлер. Мен аттымар бұ
бедеста дальтатана, бахалган халбиачта, Алексей Аргунов турар, Алексей Григорьевич, то бегун бу кас техника, он на бу который бит материал гатана ханна гнагатый. А то бу манчаро Ньютон чечитнен, беги улускуда тутер нехлега тутер бу стадиону который улете кирбите, а нам бегун тухеда гана погода бу бу сильбитях отдахтах турда, я джанна хататах сувтара хайкабуллах. А то бу керолбу курду бегин үш техника дәлелдә. Ата хагалаһым бүген пока үш техниканы тахардыбыт. Антон үчүгәя бизнес инкубаторга бу дәрстана тора тот куханын сывалка ал дип. Билиңиз стадион месте тиге. Булан бүгеннән 5 тиңче. Олар местеле 400 метр. Сүйрәс соллак аныгылы. Барай кәштүлә стадион тутулмактак. Повторно использование материалларын көдөрә хаҗабыт антон. Основной уже бартын экскаваторнан бу быел уже барда хере полностью көрелдекта онна туга Сердце не нехта.